Arkoi niphai phli arni kangsam porphai throk ra chitim apor malom Manja raikom saikhi atum keton kelang asai kedengbom apor ahut lakh throksikep duplicate atangka kenep long. Bangso along bang kethom abangphu atum raikom saikhi arideng kachingnang abirta longponlo. Birta kelongdun ateng ke Arkoi niphai phli arni, arni kangsam porphai throk ra chitim apor malom Manja raikom saikhi atum joijoi birta kelong ateng pen keton kelang asai dengsi Guwahati anat pen kevangbom ihum Swift car registration number AS01FM1856 along ri tarlipdunsi tangka kereng lakh kre-throksikep an raikom saikhi atum neppon longcheklo. Bangso along kachingnangdun bang kethom atum amen lake Bikas Gogoi arta ningkan throkkep ra phli, arong Guwahati Bhangaghor, Rosidul Islam arta ningkan ingkoi ra throksi, Lakhimpur asor lapen Gulen Medhi arta thomkep ra hini, North Guwahati along pusi pangthekpon pen nep ingnangponlo. Lapen kelongponlok duplicate atangka kedo-an ta raikom saikhi atum pensi cheparidengponlo pusi birta long. News report, Karbi Anglong Live.